Mae'n wythnos Cymorth Cristnogol unwaith eto. Felly bod chi'n gyfarwydd ag wythnos Cymorth Cristnogol. Yr amlen fach goch, y casglu o ddrws i ddrws, y boreau coffi, y teithiau cerdded noddedig, a'r cyfan i godi arian i gynnal gwaith hanfodol Cymorth Cristnogol ymhlith rhai o bobl trotaf y byd. Wel, mae coronavirus wedi rhoi stop ar y gweithgarwch eleni. Ond os ddim rhaid iddo rhoi stop ar ein heilioni ni, mae'n bosib rhoi o hyd. Os yw coronavirus yn effeithio ar bawb ohonom, y mae cariad yn ein huno ni oll ar draws y byd. Ac nid yw cariad fyth yn pallu. Pobl drotaf y byd sydd fwyaf bregus i'r feirws hwn. Maen nhw'n llai gwydn, efo llai o fynediad i'r gofal iechyd yr ydych chi a fi mor gyfarwydd ag ac mor ddibynnol arno fe. A nhw hefyd sydd lleiaf tebygol i oroesi yr effeithiau economaidd. Drwy ein cefnogaeth ni, mae Cymorth Cristnogol wedi medru sefyll ochr yn ochr â phobl mwyaf anghennus y byd am 75 o flynyddoedd. A bydd Cymorth Cristnogol yn parhau i wneud hynny drwy'r argyfwng hwn a thu hwnt gyda'n cefnogaeth ni. Y nawr yn fwy nag erioed, rhannwn ein cariad a'n cymdogion ac estyn allan mewn cariad. Mwyn rhoi eleni, ewch i'r gwefannau, chwiliwch am Cymorth Cristnogol i weld sut mae'r rhoi. Plis wnewch chi ymateb, oherwydd mae'r angen yn fawr, ac fe allwn ni fod yn gwbl sicr fod yr hyn a rown ni drwy Cymorth Cristnogol yn gwneud gwahaniaeth. Yn wir, y mae'n gallu gwneud y gwahaniaeth rhwng bywyd a marwolaeth i rywrai. Byddwn yn hael. Diolch.